Ninaona kili la mtu sasa hivi iko na nia krize. Yaani pesa hakuna, pesa hakuna. Unajitahidi, unajiuliza sasa utaanzia wapi? Alafu na ukifika kwa mtu mwenye, kwa watu wenye wanaweza kuwa na kitu na wanakuambia wanitafutisha, piganisha. Kisha unajiuliza utaanzia wapi, utapiganishia wapi? Na pale wenye wao wanakuambia vile, ama tuseme social media, ama tuseme mtu yoyote wa familia anakuambia huko, je, piganisha, tafutisha maisha. Kisha unajikuta hakuna tamu anakupa network, hakuna tamu anakuconnect, kubrashia sekope enjoy, deal enjoy, hatua enjoy inabidi ufanye. Hakuna. So unajikuta changamoto inakuwa ya mingi sana maisha. Meka kitu tu kini nimekuwa na wazo sasa hivi la kukuambia ni wapi ambapo utatosha kanjia ama ka connection kini kanaweza kukubariki. Nimejikuta tu juu hata uambie watu kosa wakati unaweza zunguruko na tafutisha hautafata. Meka kitu kini nimetani kuambia siku ya leo. Omba Mungu, paske maombi njiko kutopa hizi masiku. Omba Mungu. Baada ya kuomba Mungu, alafu sasa Mungu akraye, atengeneze kanjia fulani hivi, akutanishe na mtu, afanye katua fulani mua hivi kinyika atakuingiza wewe mubaraka, kinyika atakufanya wewe ukuwe na furaha, na hapo maisha itakuwa bien. Inaona kili la mtu sasa hivi iko na nia krize. Yaani pesa hakuna, pesa hakuna. Unajitahidi, unajiuliza sasa utaanzia wapi? Alafu na ukifika kwa mtu mwenye, kwa watu wenye wanaweza kuwa na kitu na wanakuambia wanitafutisha, piganisha. Kisha unajiuliza utaanzia wapi, utapiganishia wapi? Na pale wenye wao wanakuambia vile, ama tuseme social media, ama tuseme mtu yoyote wa familia anakuambia huko, je, piganisha, tafutisha maisha. Kisha unajikuta hakuna tamu anakupa network, hakuna tamu anakuconnect, kubrashia sekope enjoy, deal enjoy, hatua enjoy inabidi ufanye. Hakuna. So unajikuta changamoto inakuwa ya mingi sana maisha. Meka kitu tu kini nimekuwa na wazo sasa hivi la kukuambia ni wapi ambapo utatosha kanjia ama ka connection kini kanaweza kukubariki. Nimejikuta tu juu hata uambie watu kosa wakati unaweza zunguruko na tafutisha hautafata. Meka kitu kini nimetani kuambia siku